Gɔaa te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö canɛ cäŋ ɛmɛ canɛ cop walɛ, jɛ rɛw, cäŋ Kuɔth rɛwdɛ. Kä ben Yiëë Kuɔth in gɔaa ɛn rɛl rɔɔdɛ. Kɛ cäŋ Kuɔth kɛ cäŋ 14 kä pay bäkɛl. Banɛ palan banɛ tok, gua̱a̱th ti nyuur thi̱n ɔ, lär Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ cop, kä banɛ Kuääran banɛ puany kɛ deet, kä banɛ puany kɛ rieetkɛ kɛ pal. Täämɛ banɛ rɔ pal piny, banɛ palan banɛ tok kɛ dit, dit banɛ tok, palan, Dit 114 kä bok Yɛl ɛmɛ, kä bok ɛ wal, Dit 182. Dit ɛ la wee liŋɛ jɔw Yecu ciötdɛ, walɛ cɛ kɔn cɔl. Gɔaa banɛ wä nhiam pal, pal an tok kɛ jɛ run waŋä mɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛnɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ inɔnɔ. Mi la kɔnɛ ɛn ɣöö thilɛ kɔn duer ka̱a̱ŋ kɔn rɔ kä ji̱ thuɔ̱k rɛydan. Kä mi lät kɔn dueer kɔn jɛ ɛ ram mi gua̱n cuŋni min tekɛ ŋa̱th bɛ kɔn päl kä kɛ dueer kɔn kä bɛ kɔn lak kɛ nyuɔ̱n kɔn diaal. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ la dueeri, banɛ dueer kɔn banɛ ka̱m Kuoth kɛɛl. A Kuoth in tekɛ kac lɔaac kɛɛliw kä rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɔn lap kɛ ji̱ dueeri ti däk käda kä ci nɛy gɔw. Kɔn dueer kɛ ji̱ dueer kɛ ruacda kɛnɛ lɛt kɔ tin latkɛ kɛnɛ tin ci nɛy kɛ lät. Kä kɔn cakɛ ji̱ nhɔk ɛ lɔcda kɛɛliw. Kä ci nɛy ji̱ thieekäda nhɔk ce̱tkɛ nhök nhɔk nɛy rɔɔda. Kɔn rɔ̱ nɛy kɛ duec nhiamdu ɛn täämɛ ɛmɛ rɛy tëëkɛ mi do̱raar. Kɛ kui̱ Gatdu ni Yecu Kritho a lɔcdu kɔc kɛ kɔ, päli kɔ kä nyɔk kɔ kɛ cak, bo̱o̱th kɔ kɛ kui̱c ɛmɔ a kɔ ta̱kɛ kɛ tɛth lɔaac rɛy nhökädu. Ka jal kɔ rɛy duŋniku kɛ gɔɔy yieekädu kɛnɛ ciötdu min gɔaa ɛ rɔ rɔ inɔnɔ. Kuoth mi leny buɔ̱m ti diaal mi tekɛ kɔc lɔaac mëë käm yɛ gatdɛ kɛ ɣöö bɛ li̱w kɛ kui̱ dueerikun. Ce̱tkɛ mëë ca ŋä cɔl kä ca ka̱m lua̱ŋ ala lär ruaacni Kuɔth. Kɛ buɔ̱m Kua̱ran ni Yecu ɛn täämɛ palɛ yɛ dueerkun diaal kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛnɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa ɛn rɛl rɔɔdɛ. Inɔnɔ. Ɛ täämɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ ruaacni Kuɔth ɣöö banɛ kuël liŋ kä ruaacni tëë wal. Banɛ jek kɛ Ɣöth gan Ithɛrɛl ciök 19. Bäth ɛn kɛɛliɛn a wä cuɔ̱ŋ kä 15, a wä cuɔ̱ŋ kä 8. Jɛn gua̱a̱th banɛ tuɔɔk thi̱n ɛn ɛmɔ kuën bi Baibol bi ɛ naŋ, bi ɛ jek kä page 614. And then bi ɛ cu guɔ̱ɔ̱r ɛnɔ. Cɛ lar gua̱a̱mɛ ni wi̱cdɛ ɛn ɣöö ji̱ Ithɛrɛl pääm Thainai. Täämɛ ci ji̱ Ithɛrɛl jiɛɛn kä Rapidim kɛ cäŋ in jɔliɛn kä diɔ̱k päthni mëë bäkɛ raar muun Ijip. Cukɛ cop ɛn cäŋ ɛmɔ rɛy dɔaar Thainai. Cukɛ cu pua̱t thi̱n tha̱a̱r päämni. Kä cu Muthɛ wä kä Kuoth wi̱i̱ pa̱a̱m. Cu Kuoth Nhial jɛ cɔl rɛy pa̱a̱m. Cuɛ wee, nɛmɛ ɛ jɛn min bä la̱r ji̱, biɛ wä la̱r gaat Ithɛrɛl ti la kuay Jekɔb. Yɛn cia min cä la̱r kä ji̱ Ijip nɛn, kɛnɛ yuɔ̱p ëë cä yo̱o̱p ni yɛ, mëë kapä yɛ ce̱tkɛ cuɔɔr in la kap dɛykɛ. Kä cä yɛ nööŋ rɔɔdä. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi wiaa jɔwdä niɛk, kä tiɛtdɛ ruacdä min cä la̱th puɔ̱ny yɛn bia cua nɛɛkä tin diëël tin lenyä nɛy tin diaal tin cieŋ min ɣɔw ɛmɔ. Duŋdɛ ɣöö kɛɛliw bä, kä bia cua do̱r bo̱o̱thni ŋuɔ̱tni kä, kä bia do̱r mi gɔaa mi rɛl rɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn rietkä tin bä la̱t ji̱ Ithɛrɛl. Cu Muthɛ luny, cuɛ bo̱o̱th cɔl, kä cuɛ riet diaal tëë cɛ nööŋ jɛ la̱t naath nikɛ pek ëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱r jɛ. Cu nɛy diaal loc kɛɛl ti diaal ti ci Kuoth Nhial kɛ la̱t ji̱, ba kɛ la̱t kä jɛ. Ti̱ti̱ kɛ ruaacni Kua̱r ni Kuoth. Kua banɛ rɔɔdan nyɔk päl piny. Banɛ kuël rɛwdɛ banɛ jek kä thuk ruaacni Puɔl tin ca gɔ̱r kä ji̱ Rom ciök 5, bä 6 a wä cuɔ̱ŋ kä 15. Cɛ wee nɛ ni mëë ŋot kɔn ɛ thilɛ luaŋ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ pa̱ny cu Kritho li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueeri. Bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi raan li̱w kɛ kui̱ raam mi gua̱n cuŋni. Cäŋ ɛnɔ bä dɔ̱ŋ dee raan ɛ go̱r i̱ bɛ li̱w kɛ kui̱ raam mi gɔaa. Kä cu Kuoth kɔn nyuɔ̱th nhökdɛ kɛ ɣöö mëë ŋuɔ̱tnɛ ala ji̱ duerä cu Yecu li̱w kɛ kui̱dan. Kä täämɛ ca kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱dɛ. Kä min di̱t ni jɛn ba kɔn kän kɛ waŋ lɔaac Kuɔth kɛ Yecu. Kɛ ɣöö mëë ŋot kɔn ala ji̱ tɛ̈r Kuɔth, ca kɔn luɔ̱ɔ̱c maarä kɛ lia̱a̱ Gatdɛ. Kä min di̱t ni jɛn ɛn täämɛ ɛ ɣöö kɔn luɔcnɛ maar, kä ba kɔn kän kɛ tëkdɛ. Ciɛ jɛn kärɔa ɛnɔ, liaŋnɛ rɔ kɛ min ci Kuoth ɛ la̱t rɛy Kua̱ran ni Yecu Kritho, min ci kɔn luɔ̱ɔ̱c maarä kɛ Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ce̱tkɛ min ci duer ben rɛy ɣɔaa kɛ ram kɛl, kä lia̱a̱ bëë kä duer. Kä inɔ ci lia̱a̱ da̱k kɛ nɛy diaal, kɛ ɣöö ci nɛy diaal duer. Ɛ puc te duer rɛy ɣɔaa ni mëë ka̱n ŋut ni ŋun. Kä ca duer kuɛn mi thil ŋut. Kä cu lia̱a̱ ji̱ ɣɔaa yiɛn ni kä Adam a bä kä Moses. Kä cu mäni nɛy tëë kän duer kɛ duɔ̱ɔ̱p dui̱rä Adam mëë kän ruac Kuɔth luɔ̱th. Kän Adam ce̱t ram in bi ben. Kä muc Kuɔth baaŋ cɛ cäät kɛ Adam in ci duer. Kä kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan li̱w kɛ duer ram kɛl, kulɛ di̱t ni nhök Kuɔth kɛnɛ muc baaŋ rɛy nhökä ram kɛl ni Yecu Kritho min ci thop kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ti̱ti̱ kɛ ruaacni Kua̱r ni Yecu. Gɔaa täämɛ gua̱a̱th ni yɛn nyuur thi̱n ɔ bia rɔ jiɛc nhial kɛ ɣöö banɛ thuk ruaacni Yecu tin ca gɔ̱r Matthew ciök 9, banɛ wä jek kä bäth 35, kɛ dhɛn yɔ banɛ wä nyɔk ɛ naŋ ni kä ciök 10, bäth 8 wä cuɔ̱ŋ ni kä 12. Gɔaa banɛ ku wä mi ciɛ jek, gua̱a̱th in biɛ jek thi̱n rɛy buɔk, biɛ jek kä page 8, jɛn gua̱a̱th biɛ jek thi̱n mi ti̱i̱ kɛ Baibol. Kä min cɛ buɔ̱n nɛn, cuɛ tekɛ nhök kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö ga̱a̱rkɛ thilɛ kɛ lua̱ŋ ce̱tkɛ kɛ det ti thil yieen. Kä cuɛ ji̱ kɔaarɛ jiök i̱, ŋer di̱tkɛ kä ji̱ ŋer kueykɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ thiecɛ Kuäär ni Kuoth ŋer, kɛ ɣöö bɛ ji̱ ŋer jakä rɛy kakä. Jakɛ ji̱ jua̱thni kä gɔw, kä jiacɛ nɛy tin ci li̱w. Jakɛ ji̱ dhɔmni kä gɔw, kä tuɔ̱kɛ kuth ti jiäk. Cuɛ jek baaŋ, lanɛ jɛ muɔc baaŋ. Thilɛ yio̱w ti bia rɔm kɛ jiɛmnikun kiɛ göök kɛ kui̱ jalun, kiɛ bieyni rɛw, kiɛ wa̱a̱ri, kiɛ kɛɛt. Kɛ ɣöö ji̱ lätdä bakɛ ka̱m min go̱o̱rkɛ. Kä wec kiɛ cieŋ ɔ bia wä thi̱n ɔ, go̱rɛ ram mi gɔaa rɛydɛ. Kua te kɛɛl amäni mi wi̱i̱ jiɛɛn. Mi cuɔthɛ dueel nɛrɛ naath, kä mi gɔw ji̱kɛ, ɛ malun wäkɛ kɛ. Kä mi cikɛ gɔw, ɛ malun luny kä yɛ. Kä mi tëëkɛ ram mi ci yɛ bi nyuɔɔr agɔaa, kiɛ cɛ ruaacnikun bi liŋ, tɛŋɛ tur ciöknikun mi jayɛ dueel, kiɛ wec ɛmɔ, kiɛ wec ɛmɔ. Ɛ puc, a la̱rä jɛ yɛ kɛ cäŋ luɔ̱k in di̱i̱t mi gɔaa ni rɛk Thɔdɔm kɛnɛ Gomora kɛ jɛ rɛk ɛmɔ. Kä ɣän jakä yɛ kä raar ce̱tkɛ det ti rɔɔm te jiöökni nyɛ pec. Kɛ inɔ, a wuɔ̱thkun te cuŋä ce̱tkɛ thɔl, kä kɔ̱acɛ ce̱tkɛ guukni. Niɛkɛ rɔ kɛ kɛ, kɛ ɣöö bikɛ yɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k, kä bikɛ yɛ duäc rɛy gua̱thni palikiɛn. Kä ba yɛ yɔ̱c nhiam ruëëcni kɛnɛ kua̱r kɛ kui̱dä. Kä bi nɛmɛ a ruac nenä kä kɛ kɛnɛ nhiam ji̱ ɣɔaa. Mi naŋ kɛ yɛ cuarɛ diɛɛr, kä mi bia lat kiɛ mi bia lar. Kɛ ɣöö mi bia lar ba jɛ ka̱m yɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci yɛn kɛn tin bi ruac tɔ, ɛ Yiëë Guurun ɛnɔ ruacɔ rɛydun. Ti̱ti̱ kɛ ruaacni Kua̱ran ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Gɔaa banɛ wä nhiam, banɛ rɔ̱dan moc kɛ dit kä kɛ kɔrɛ banɛ cu liŋ ni thuk ruaacni Kuɔth. Ti banɛ com kɛ ɛn walɛ. Dit banɛ kɛt, dit 2024. Kä bok ɛmɛ mi thia̱kdiɛn ɛ, kä bokdan ni wal banɛ jek kä 155. diɛw ni̱ni kɔc lɔcdu min yɛn a rɛy tëkä puɔ̱ny. Ku malä a tëkä ni tëkä. Tɛ nhökdä min puɔ̱nyä jɛ. Ɛ jɛn ni tëkä ni bɛ bä ŋɔak biaŋ go̱o̱r. Na yɛ mi la go̱o̱ri kä ni bɛ bä ŋɔak biaŋ go̱o̱r. Kut jɔ̱ŋ kɛɛl mi tekɛ wuɔ̱w, moc jɛ buɔ̱m mi tarɛ yɛn ɛ, käm ni ɣä kɛ tekɛ duŋ, cäŋ diɛɛra kä dhil ji̱n a luäk. Rɛy riɛmdä cäŋ näk rɛw ɛ, cäŋ jalä kɛ jɔk rɛy päm. Jɛ bo̱o̱dä ni ciaŋ, cäŋ jalä kɛ jɔk rɛy päm. Jɛ bo̱o̱dä ni ciaŋ, gua̱a̱ŋ jalä gua̱a̱. Ɔrɛy nhök kä duŋ mi rɔ̱ŋ, rɛy lɔ̱ŋ a mi tuɔ̱ŋ mi a yä, ni luak gua̱a̱ ni cieŋ rol nhial, ni wee yiëë dee cop kɛ kä duŋ. Rɛy buɔyä ɛn cäŋ ɛmɔ, di̱t ɛmɔ ɛn pek runikä, ji̱ la dee ŋɔak diaal gɔw. Di̱t ɛmɔ ɛn pek runikä, ji̱ la dee ŋɔak diaal gɔw. Kuoth kɛ mal kɛ kɔ̱a̱c lɔaac bä Kuoth la Gua̱ndan kɛnɛ Kändan ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Walɛ ɛ jɛn cäŋ Kuɔth rɛwdɛ, kɛ kɔr ben yieekä Kuɔth in gɔaa in rɛl rɔɔdɛ. Ɛn walɛ ruac kɔn kä thuk ruac ni Yecu tin ca gɔ̱r ɛ Matthew. Ɣöö Yecu cɛ ben, mëë cɛ naath nɛn, ɛ ŋuankɛ cɛ buɔ̱n nɛn, buɔ̱n mi di̱i̱t mi bëë cu lɔcdɛ luäkdiɛn go̱r. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö mëë cɛ kɛ nɛn, yic kɛn cärkɛ kɛ det ti thil yieen. Mëë cuɛ nyuur, cuɛ ruac lat. Cuɛ kɛ jiök ɛn ɣöö, riet ɛmɛ lätdɛ jɛ jaakɛ. Cuɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ, kɛ nɛy ti̱ni cä kɛ nɛn ga̱a̱rkɛ. Ce̱tkɛ nɛy ti thil yieen. Kä cuɛ ji̱ kɔaarɛ jiök ɛn ɣöö ŋer di̱tdɛ kä ji̱ ŋer kueykɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ thiecɛ Kuäär ni Kuoth ŋer. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ ŋer bɛ kɛ jäkä rɛy kakä. Cuɛ kɛ nyɔk jiök ɛn ɣöö jakɛ ji̱ jua̱thni kä gɔw, kä jiacɛ nɛy ti ci li̱w, kä jakɛ ji̱ dhɔmni kä gɔw, kä tuɔ̱kɛ kuth ti jiäk. Cia jiäk baaŋ, lɛnɛ jɛ lɛ muɔc baaŋ. Thilɛ yio̱w ti bia rɔm kɛ jiɛmnikun, kiɛ göök kɛ kui̱ jalun, kiɛ bieyni rɛw, kiɛ wa̱a̱ri, kiɛ kɛɛt, kɛ ɣöö ji̱ läätdä bakɛ ka̱m min go̱o̱r kɛnɛ. Walɛ ji̱ Kuääran Yecu cɛ yiëëdɛ min gɔaa rɛl rɔɔdɛ, ala yiëë Gua̱n, cɛ jäkä kɔn Kɛ ɣöö banɛ wä rɛy kakä. Kakä lat Yecu gua̱a̱mɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn la ji̱ ŋer kɛ nɛy ti kɔn naŋ ɛ ruac Kuɔth raar lat jɛ naath ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba naath ri̱t bikɛ a ji̱ kɔaar Kuɔth. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu cɛ kɛ nɛn kɛn ji̱ kakä ga̱a̱rkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ bo̱o̱th kä thilɛ mi guur kɛnɛ. Ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ ga̱a̱r. Kɛ ɣöö thil mi guur kɛnɛ, kɛ ɣöö thil mi nɛn kɛnɛ, kä thil mi ŋäc kɛnɛ. Cɛ kɔn jiök, kɔn ji̱ kɔaarɛ. Lätdɛ jɛ jaak mi la lätdɛ jɛ kɔn, kɔn ji̱ kɔaar Yecu cɛ kɔn jiök. Ɛn ɣöö kak di̱tdɛ kä kui̱ nɛy tin la ŋëë rɛydɛ. Kɛ kɔn Christian ni kui̱ tɔ̱ rɛy kakä. But ŋuan na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ kä nɛy tin ŋa̱th kɛ Kuoth tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu kui̱kɛ. Ni jɛn la latdan ɔ. Ni jɛ kɔn ka̱m Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn bo̱th. Banɛ thöp baaŋ thilɛ mi banɛ diɛɛr kɛ jɛ min luɔtdɛ kɛ ɣöö thöpɛ jɛ baaŋ ce̱tkɛ mi ca ka̱m jɛ baaŋ. Kuäär Yecu ci gua̱n in ŋun ka̱m kɔn baaŋ thilɛ mi yanɛ ka̱m Kuoth kɛ ɣöö bɛ kɔn luɔc maarä kɛ jɛ. Kä bɛ kɔn bä la̱t riet gua̱n. Kä bɛ kuac lɔaac gua̱n. Bɛ ben nyoth kɛ lätdɛ jɛ bä la̱t. Ɛ jɛn jɛ kɔn jiök ɣöö thöpɛ jɛ baaŋ. Ku canɛ bi diɛɛr kɛ ɣöö ŋu banɛ jiäk thi̱n ɔ. Canɛ bi diɛɛr kɛ ŋu banɛ rɔm ɔ. Canɛ bi diɛɛr kɛ ɣöö ŋu bi ja̱l kɛ kɔn ɔ. Banɛ wä, banɛ la naath. Mi wa kɔn wä naŋ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱ŋni kɛ ɣöö lo̱ŋ ruac Kuɔth, ciɛ kɔn bi ruac tɔ. Ɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ bi ruac, cɛ wee cuarɛ ruac. Cɛ kɛ nyɔk jiök ɣöö jakä yɛ ci yɛn kɛ det ti wä rɛy jiök nyiëpic. Ɣöö rɛy kakädɛ wanɛ mɛ gua̱n jiäkni a thi̱n. Mi wur kɔɔran ce̱tkɛ lony mëë canɛ liŋ kɛ juɔ̱k tëë yi wä. Kä go̱o̱r ram bɛ roc. Det ti ci wä rɛy wec. Kä te jiök nyiëpic thi̱n, ɛŋu bi jiök nyiëpic ɛ lɛl bikɛ det joc kööbi kɛn kɛ cam. Cɛ wee wuɔ̱thkun ti cuŋä ce̱tkɛ thɔl. Kɛ thɔl wi̱cda ti cuŋä kɛ ɣöö dualɛ. But kä kuacɛ ce̱tkɛ guukni. Ɣöö ba kɔn la̱th gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱ŋni, ba kɔn kueth, ba kɔn la̱t jɔ̱ɔ̱r, ba kɔn kaŋ. Jiökɛ kɔn cuarɛ wä luaak Kuɔth ŋakä mɔ. Jiökɛ kɔn ɣöö ŋakä mɛ tɛnɛ. Ci Yecu lar gua̱a̱mɛ cuarɛ kɛ liŋ ɛn tɔ̱tɔ̱ni. Duŋdu la wä cɛ yak kä ɣöö wiaa rɛy kakä. Ciɛ ɣän kä ciɛ ji̱n kɔn diaal ɛ kɔn diaal cɔl. Ɣöö ba ruac Kuɔth banɛ la̱t naath, banɛ na la̱t ciaŋ thukä, kä banɛ na nhɔk ce̱tkɛ mi nhɔk kɔn rɔmɔ. Bi gua̱n thieekädu nhɔk ce̱tkɛ mi nhɔk rɔɔdu mɔ. Mi ci raan jek ɛ cɛ cuit käpɛ thoni ɛ raar. Kɛ ɣöö bia ben jal kɛɛl. Cu ɣɔk ni jɛ piny ɛ ɣöö bɛ rɔ duɔth ɛ ŋuan ɛmɔ. Ɛ ji̱ ruac a la̱t kɔn gua̱a̱mɛ ɛ ɣöö thöpɛ jɛ baaŋ. Ce̱tkɛ mi ca ka̱m jɛ baaŋ. Banɛ yi̱k naŋ. Ci raan bi lät kä mi gɔaa i̱ kɛ ɣöö tɛm bi jek kɔɔrɛ. Ci raan bi la̱t ruac Kuɔth i̱ kɛ ɣöö tɛm bi jek kɔɔrɛ kɛ ɣöö Kuäär Kuoth cɛ kɔn kɔk. Kɛ tëkdɛ. Cɛ kɔn jak kɛ ɣöö banɛ pal kɛ ji̱ jua̱thni kɛ ɣöö bikɛ tëk. Banɛ nɛy ti li̱w, banɛ kɛ jiɛc li̱th. Kä banɛ ji̱ dhɔmni banɛ jak kɛ gɔw. Kä banɛ kuth jiäk banɛ kɛ tuɔ̱k raar. Di rɔ thiec di bäkɛ la̱t di tɔ̱tɔ̱ni. Ti kɛ lua̱ŋ mi ya ka̱m ji̱ kɛ Kuäär Yecu mi ci rɛydu jak kä dhɔrɛ. Bi Yiëë Kuɔth in gɔaa ciöt rɛydu. In thil mi päär kɛ jɛ. Ti lua̱ŋ kɛ ɣöö bi ram tekɛ juey, bi juey ti jak gɔaa kɛ pal. Ti lua̱ŋ kɛ ɣöö ram mi li̱w bɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ palu. Ti lua̱ŋ kɛ ɣöö ram mi tekɛ juey dhɔpni bɛ tëk kɛ palu. Kä di ram mi ci gua̱n jiäkni jɛ nok mi ci pal di gua̱n jiäkni mɔ juɔc raar. Jɛ luaŋ yɛ ka̱m jakä ni mi kä yɛ ka̱m kɔn. Te mi guic kɔn ɛ ɣöö te jakä luaŋ dɔ̱diɛn mi leny luaŋ te kɔn luaŋ yɛ ka̱m jakä yɛ ka̱m kɔn. Ɣöö ba ruac Kuɔth banɛ la naath kä banɛ pal kɛ kɛ. Pal kɛ nyimuɔɔn mi ci nɛn mi ci cuɛ rɛy tuaak kä pal kɛ dämuɔɔr mi ci nɛn mi ci thurbil ɛ do̱o̱t. Buer kä jɛ Kɛ ɣöö bi ɛ lo̱k kɛ ɣöö thurbiɛlɛ kɛ ɣöö bɛ ja̱l. Wër kä nyimuɔɔr mɔ mɛ ci cuet ɔ. Thon yɛ raar kɛ ɣöö bɛ ruac Kuɔth bia la̱t kɛɛl. Jɛ lat Yecu ɛ nɔmɔ. Cɛ nyɔk la̱r ɛ ɣöö nɛnɛ thöpɛ jɛ baaŋ ce̱tkɛ min cia ka̱m yɛ baaŋ. Banɛ muɔc. Ci bi dual. Ci bi diɛɛr kɛ ɣöö bi ruac Kuɔth bi ɛ thöp. Ci bi diɛɛr kɛ ɣöö bi raan la̱r tɛ̈th lɔaac. Ci bi diɛɛr kɛ ɣöö bi wäk raan bi ɛ jiök Kuoth jɛ gɔaa inɛ. Ɛ täm rɛy ɣɔaarä kɔn thi̱nɛ. Dual na kɛ ɣöö ruac Kuɔth dee lat. Ni gua̱th lät ni lät na thi̱n. Ca kum ɛ ɣöö ci bi ruac kɛ kui̱ Kuɔth. Kɛ ɣöö raan tɛɛ Kuɔth tɛɛ Kuɔthdɛ. Kɛ kɔn Christian ŋäth kɔn ɣöö Kuoth ɛ jɛn Kuoth ɛ kɛl ɔ. Ala Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛ rɔɔdɛ. Ɛn walɛ cuɔmɛ kɔn ɣöö wiakɛ cuanɛ dual kɛ cuanɛ diɛɛr. Ɛ kɔn la̱r yɛn mi gɔaa mi den ɛ ŋäth ruac ɛmɛ kä den la̱r rɛydan ŋa̱th Kuɔth. Ɛ jɛ no̱o̱ŋ ji̱ ɣöö bi Yiëë Kuɔth rɛydu mɔ. Tɛ kɔn jiök ɣöö mi wä yɛn ɛ cop gua̱a̱th mɔ. Te yɛn kɛ lua̱ŋ mi jäl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia bi diɛɛr ɣöö ŋu bia rɔm mɔ ŋu bi ja̱l kɛ yɛ mɔ. Cɛ wee rɛy wec ɛmɔ. Kiɛ cieŋ ci wä thi̱n ɔ. Mi wa i̱ wä nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa ɛ ba ruac latdi, ruac in latdi, ruac nhökä min jäl kɛ ji̱ bi ɛ latkɛ. Bi mal ba̱ny rɛy dhɔaar ɛmɔ. Kä mi ca lo̱k. Tɛ̈ŋ a tuur ciöknikun. A thil mal mi dhol wanɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱c ɣöö Kuoth ci Father. Kɛ kɔn la Father kɛ jɛ tɔ. Ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m min go̱o̱r kɔnɛ. Cɛ kɔn ka̱m nhökdɛ. Cɛ kɔn ka̱m gatdɛ min kɛɛl kɛ rɔaadɛ. Thilɛ mi ci duɔth jɔɔr. Mi ŋot jɔɔr mi ken Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ban min go̱o̱rɛ kä kɔn ɣöö banɛ ŋäth, banɛ nhɔk, kä banɛ la̱r ala ni ciaŋ. Ɛ jɛn go̱o̱r Kuoth ɛn ɛmɔ kä kɔn. Ɣöö banɛ puany, banɛ liak, banɛ riet ala naath rɛy kakɛdɛ ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ. Canɛ bi dual, canɛ bi diɛɛr. Ɛn täämɛ nɛy diaal cikɛ diɛɛr kä cikɛ dual kɛ juey ci benɛ, nɛy diaal cikɛ gak tiecni. Dual na kɛ lia̱a̱ wanɛ mɛ kä. Kä lia̱a̱ mɛ niɛn kä Kuoth. Kä ci kɔn diɛɛr kɛ tëkɛ rɛwdɛ min cɛ gatdɛ kulɛ ja̱a̱ bɛ li̱w kɛ kui̱dan. Go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö banɛ yi̱ ŋa̱c ɛn ɣöö banɛ yi̱k te ji̱nä kä banɛ la̱a̱t ɛ la̱t. Nɛ ki̱n ni tɛth ni̱n. Jiɛn guuk kä yɛ ka̱m ja̱a̱k ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö bia ruac Kuɔth bia naŋ raar kä la̱t ɛ jɛ naath kɛ gua̱a̱thdɛ, thil mi bia duɔth kä thil mi bia päl. Ɛ jɛn ëë cia liŋ kä ɣöth gaan Ithɛrɛl. Kuoth ruac ni jɛn kɛ la ruacɛ kɛ Moses, ɣöö ben Moses jiök ɛn ɣöö wä laar ɛnɛ, wä laar ɛnɛ. Cɛ kɛ jiök ɣöö jiök ni gaat Ithɛrɛl ɣöö mëë bi nööŋä yɛ raar, mëë nööŋä yɛ raar kä Egypt, kapä yɛ ce̱tkɛ cuɔɔr mi kap dɛy kɛ. Ɣöö cuɛ kɛ ŋo̱o̱ŋni kir in dɛɛr. Kuändiɛn mi jam kɛnɛ ŋun ɛ jɛn, mi la̱a̱k ŋun ɛ jɛn. Mëë cikɛ cop gua̱a̱th ëë cɛ lar. Ɛŋu ëë cu tuɔɔk kä kɛ? Mi ci kɛn ɛ ben guic ɛ ɣöö nɛnɛ, cikɛ tëë diaal ëë jiäk kɛn kɛ, ci kɛn kɛ jek, ci wut diëër ruëëc kɛ mëë gɔaa Kuoth lät kä kɛ. Län cuɛ kɛ jiök ɛ ɣöö yɛn nɛy ti diaal nyuɔn kɛ ti, nyuɔn kɛ nɛɛkɛ rɛy dɔaar, cia bi cop mun ɛ cä rialikä mi lo̱ny kɛ liɛth kɛn tuaar. Täämɛ cɛ lat kɔn. Cɛ nyuɔth kɔn täämɛ mëë ci Kuoth nyuɔth gaat Ithɛrɛl rɛy dɔaar. Cɛ nyuɔth kɔn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n täämɛ kɛɛliw. Kɛ kɔn moc kɛ juey mi thil ram mi tekɛ lua̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ gua̱a̱th mi dee lua̱ŋ, thil gua̱a̱th riŋ naath thi̱n. Cɛ ga̱ŋ ni kɔn tiecni kɔn. Ani canɛ ŋa̱c ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ëë duŋ ŋa, ëë duŋdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ëë duŋ ŋa, ëë duŋ Kuɔth. Laarɛ jɛn ɣöö banɛ cieŋ thi̱n. Kɛ cäŋ kɛl kä rɔaadɛ derɛ gäk ɛ biɛt ram dee riɛt thi̱n. Ɛn canɛ ŋa̱c ɣöö thilɛ kɔn lua̱ŋ rɛy kakɛdɛ. Mi liŋ kɔn riet ɛmɛ jɛ kɔn jiök ɣöö wiakɛ rɛy kakä. Kɛ di̱t ŋir. Kɛ kui̱ nɛy tin rɛydɛ. Riɛny ni rɔɔdan. Kɛ banɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kui̱ gua̱a̱dɛ. Ɛ ji̱ ca ŋak ɛ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö bi guic ni nyinkɛ. Kɛ kui̱ cäŋ bi jiɛɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ i̱ ruun. Ŋi̱eec maari kä dämaari min di lar kɔn. Naŋ ni ruac Kuɔth ɛmɛ raar la̱t ni jɛ naath pal ni kɛ rɔ. Nyuɔ̱th rɔ nhök kɛ ɣöö bi kuäär Kuoth bɛ te kɔn kɛɛl ni ciaŋ. Kɛ kui̱ kɔn cäŋ bi jiɛɛn kɛ kɔn wanɛ mɛ. But ŋäc Kuoth ɛ. Cuɔm ni rɔɔdan. Naŋ ni rɔɔdan. Lanɛ riet mi tëë mi ŋäci lɛ ni Kuoth kä kɛ jɛ. Mi ŋäci ni kɛ di̱i̱t kɛ di̱i̱t. Mi ŋäci ni ɣöö bi na com kɛ riet Kuɔth com naath. Mi ŋäci ni ɣöö bi na moc moc naath. Mi ŋäci ni ɣöö bi na jiök wanɛ luaak Kuɔth lätni jɛ naath cu dual kä cu diɛɛr ɛ ɣöö ŋu bi jek thi̱n ɔ. Gɛn jɛ la̱r kɔn ɛ gua̱a̱mɛ cä ka̱m yɛ kä bia lɛ ni thok baaŋ. Comɛ kɔn, comɛ kɔn kä ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ la naath. Ɛn walɛ kä juɔk rɛwdɛ ci Kuoth kɔn jiök ɛn ɣöö wiaa naŋ a ruacdä raar. Jɛn banɛ com thi̱n walɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Gɔaa palnɛ. Kuäär nhial kɛnɛ piny gɔaara, cakɛ ben nhiamdu kä cakɛ thuɔ̱k kɛ riet cum nɛy rɔ kɛ riet ti Kuoth ɛ kɛ la nyinku ɛ kɛ wä rɛy nɛɛniku. Kɛ ɣöö bikɛ ti̱ti̱ bi kɛn kɛ liŋ ala nyinkiɛn kä bikɛ tëk kɛ kɛ. Kɛ ciötdu kɛnɛ ciöt Gat mi la Kua̱ra. Ɛnɔnɔ. Gɔaa ban rɔɔdan jiɛc nhial, kä banɛ riet ti banɛ kɛ liŋ. Riet banɛ liŋ tɛmɛ ɣöö banɛ Kuoth kam dueer kɔn. Tin ca kɔn guamɛ ɣöö banɛ jiɛc nhial. Kä banɛ pal kɛ ŋa̱th ni Yecu kɔn gat cuŋä. Ɛn ŋa̱th mɛ nan Kuoth leny buɔ̱m ti diaal. Ɛn ŋa̱th mɛ nan Kuoth leny buɔ̱m ti diaal. Cam nhial kɛnɛ piny. Ɛn ŋa̱th ɛ Gat kɛɛliw ni Yecu Kritho Kuääran. Mi rit kɛ lɛ Yiëë Kuɔth thuɔ̱k rɔ. Cua dap nyam in gɔaa mi thilum in cɔal Mɛri. Cuɛ bɛ rɛy wut Pontius Pilate, kä cua kua̱r diaal, kä cuɛ li̱w, kä cua kuoth. Kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni cuɛ rɔɔdɛ jiɛc mi̱th, jɛn cɛ wä nhial, ɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ gua̱n an Kuoth. Kɛ li̱c buɔ̱m ti diaal. Ɛn guäth ɛmɔ bɛ ben, bɛ nɛy tëk, kɛ nɛy wuni bɛ ruac. Ɛn ŋa̱th Yiëë Kuɔth thuɔ̱k rɔ, mɛn ŋa̱th dueer ni Yecu diaal, ɛ mɛn nyua̱a̱ŋ ni Yecu ni nɔ, ɛ mɛn päl dueeri, ɛ mɛn ben rɔ alith, ɛ mɛn tëk thɛt pɛl. Gɔaa täämɛ nɛmɛ kui̱ läri kɛ ɣöö banɛ läri banɛ kɛ liŋ. Dee Kuoth la̱t kɛ lɔaac kɛ ɣöö Kuoth lätdɛ. Ɛ täämɛ ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ɛŋu banɛ luny palä. Ci bi li pal ɣän kɛ rɔaadä rɛy kɔam ni wanɛ mɛ. Ɛ thil ɣɔw raar. Täämɛ kɛ cäŋ 12 kä pay 7. Banɛ luny palä. Duundɛ ɣöö bɛ tekɛ ti ba lath piny, ti ba lath kɛ kɛn ni̱ni ti̱ni. Bäkɛ lar yɛ ta̱a̱n bi ben kɛ na palä. Läth yɛ rɛy ni̱ni ku kɛ lär ku thil lɔaac ɣöö cäŋ 12, ca lar kumɛ kɛ ca mat ɛ duɔl Kuɔth ɣöö bi na diaal luny palä. Ɛn jɛɛn ɛ banɛ luny palä dan, kä banɛ Kuoth la thil lɔaac. Dee yɛ lim kɛ ɛn cäŋ ɛmɔ banɛ ben kɔn diaal mɛ gaat kɔn ɣöö banɛ Kuoth ben liak kɛ banɛ bɛ la thil lɔaac. Kuoth ɛ kɔn gaŋ. Kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti̱ni te kɔn rɛy duëli. Jɛn lär dee lar yɛ kɛ kui̱ mucni, muc ku bikɛ nööŋ rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ kɛ cäŋ dee lɔr ji̱ kɛ cäŋ däär kiɛ run waŋ mi ci lɔr bi ben bikɛ nööŋ rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ cikɛ bi lɛ yuɔr raar wuni mi gua̱a̱th ëë ca lɛp. Jɛn dee lar yɛ nɔmɔ, banɛ wä ji̱ kä yɔɔ kɛ pal kɛ thaar rɛw. Yɛn ji̱ duël Kuɔth an gua̱a̱m cä yɛ la̱t ɛ lɔaac kɛ tin cia thol, yio̱o̱k kɔn cia thol nɛ kɔn cuɔp 15, cikɛ yuɔr, tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱t ni cia la̱t. Bi Kuäär Kuoth bɛ yɛ poth. Ɛ täämɛ banɛ wä nhiam gua̱a̱rdan kɛ pal, banɛ Kuoth thiec tin la pal kɛ kɔn. Ba banɛ pal kui̱ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, banɛ pal nɛy diaal kɛ juath kɛ nɛy diaal kɔn tin go̱rɛ luɔk kɛ kɔn. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, bi wi̱i̱ buɔl piny ɛn gaatku kɛ bia pal kɛ kui̱ nɛy diaal, kɛ kui̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ nhökä, wee bi Kuoth kɔn ɣɔk. Ba pal. Kuäär nhial kɛnɛ piny, jakɔ ben nhiamdu, wa di̱n kɛ cäŋ ɛmɛ. Cäŋ rɛwdɛ mi pal kɛ nɛy gɔ̱a̱r, mi ci kɔ kam yiëë gɔ̱a̱r rɛwdɛ, mi ci buɔl wi̱i̱da. Kiɛ nɛy ɣöö ben kä kɔ Kuäär nhial kɛnɛ piny. Nhök min gɔaa ben kä kɔ. Bo̱th kɔ rɛy ni̱ni diaal ti̱ni. Ɛ wä nhiam mɛn wä ba rɔ ben nyɔk kɛ nɛn kɛɛl gua̱a̱r. Gua̱a̱r kɛ ni̱ni diaal ni kɔ gaŋ kɛɛl ni duel yi kɔ, ku nhial cakɛ yi la tɛth lɔaac. Thiec ni puɔth ti wä wä nhiam wä bi ɛ ka̱m kɔ. Bi kɔ thiec kɛ riet ku gua̱a̱r din wä ba ka ji̱ kɔaar wä cä kɛ bi diɛɛr. Ku ti kɛɛl kɔn ciaŋ ku yiër min gɔaa mɔ cɛ kɛ sɛt kɛ kɛɛl kɔ. Bi te kɛɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ gua̱a̱r a wä bi nyuɔ̱th mal ku bi rɔ nyuɔ̱th kɛɛl ku ba i̱ ŋa̱c wä ji̱n Kuoth rɛl gɔ̱a̱r rɔɔdɛ. Rɔɔdɛ mɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi te kɛɛl kɛ wec gak gua̱di̱n kɛ mal bi thi̱n nyuɔ̱ɔ̱nkɛ ku nhial kɛn piny ŋi̱c mi gɔaa ŋi̱c mi jiɛɛr. Kuäärä ni kiɛr mi cɛ kään ni ci ɣöö cɛ kui̱ny ni nɛɛkɔ Kuoth wocɛ bi radiɛn biɛ duŋ ɣöö ti luaŋ ku la lɛ mi gɔaa kɛ nɛɛkɔ. Luaŋ kɛn gɔɔy luaak cɛ nɛɛkɔ diaal. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti dee wä luäk bikɛ moc. Kɛ buɔ̱m gɔaa kɛ ni ŋu ca mi gɔaa wä gɔaa kɛ bo̱th. Kɛ kɛɛl kɛ kɔn diaal gua̱th diaal ta̱a̱ lo̱o̱ thi̱n nyin tiɛɛn wä diaal kɛ bo̱th kɛ wä nɛy. Kä summer gaat diaal cäŋ mi na thil mɔ kuay luaac biɛ kɛ mɔ. Bi diaal la nhial bi ciöt kɛn ciöt kɛn la kɔra. Gua̱a̱r bi nhial ɔ, gua̱a̱r bi nhial ɔ, ci luɔth kɛ ruac bi, ruac bala bi ci la di nhial ɔ. Ti mi kɛ mi̱th kɔ cäŋ walɛ, ni luɔth bi ni dueer kɔ. Ci luɔth la bi dueer kɔ kiɛn ɔ. Ci kɛ bo̱th gua̱a̱r wam thi̱n, kɛn kä jiäk, kɛ kuäär, mɛn luaŋdu, mɛn puɔ̱nydu, kɛn do̱raari, inɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th kui̱ mucni kɔn. Ya, bi muc ku bikɛ rialikä cikɛ ta̱a̱ naan ŋäc ji̱. Na mi thil mi ki̱n rɔ luäŋ kɛ jɛn pek ɛmɛ. Kɛ gua̱a̱th man ɛmɛ palɔ kɛ pay bärɔw bi nyiŋ wä diaal bikɛ nööŋ. Bi Kuoth biɛ lat tɛ lɔaac kɛ kɛ. Ci wä kɔk wä ni jɛ bi wä lat kɛ ni la̱a̱t. Ɛn jɛ ɛnɔ täämɛ banɛ riet Kuoth banɛ kɛ liŋ banɛ rɔ̱dan cu lony kɛ diet in jɔakdiɛn. Ni la yɛ laar ɣöö cua cal kɛ wä kɛ cäŋ däär kɛɛliw. Bi Kuoth Nhial yɛ poth kä bɛ yɛ tit, bi Kuoth Nhial guay nhiam ni ka̱m yɛ kä bɛ yɛ luäk, bi Kuoth Nhial yɛ tit kä bɛ yɛ ka̱m mal kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛnɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Inɔnɔ. A dit in jɔakdiɛn banɛ gäk kɛ palan, a dit ku da̱a̱r rɛw ni 66, banɛ yuk kɛn kɛ kɔr banɛ yuk gäk kɛ palan. Kɔn diaal, kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɔn diaal ɛ ji̱ dueeri, ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw, ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw. Loc kɔn, kɔn banɛ kɛ thok, banɛ tɔ̱ ni gua̱a̱m in bo̱o̱m in kui̱ kɔnɛ. Bɛ kɛ la ni ja̱ŋ ni ja̱ŋ rɛy cieŋdɛ nhial. Bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n in tuɔɔr ɛmɛ, bɛ kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n, bɛ kɔn luɛl thi̱n. Wa̱a̱ dee kuäär bɛ däk kä kɔn thilɛ ram lo̱kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn diaal kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɔn diaal ɛ ji̱ dueeri. Ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw. Ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw. Kɔn diaal kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, kɔn diaal ɛ ji̱ dueeri. Ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw. Ɛ jiɛn kua̱r a ro̱o̱l nhial, kɔn canɛ bi luäŋ kɛɛliw. Gɔaa ba lar ni thuɔ̱k, canɛ ku lat tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn bo̱o̱th kɛn thaak ɛmɛ kɛ lar nɛy ti kɔn lat kɛ lat mi lar kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö ca kɔn luäk kɛ kɛn kɛ ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ wä guic. Banɛ wä ji̱ kä yɔɔ kɛ thaak rɛw, gɔaa banɛ wä ji̱ thi̱n, bi Kuäär Kuoth bɛ yɛn diaal puɔth, gua̱th diaal yɛn thi̱n. Lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn nɛy diaal ci nɛmɛ naŋ walɛ kɛ ɣöö bia pal ɛmɛ bia guɔ̱ɔ̱r. Bi Kuäär Kuoth bɛ tɛy kɛɛl yɛ. Ɛnɔnɔ. Thank you so much.